Sebelum kita melangkah mempelajari atau masuk itu bahasa ini jegur. Sebelum kita jeguri apa ya? Melakukan segala sesuatu, maka perlu tahu definisi atau ariftologi dari sesuatu tersebut. Ariftologi itu artinya dasar-dasar yang banyaknya ada 10. Termasuk kita mempelajari ilmu tasawuf. Ini bukan berarti kalau sudah kita bisa ngerti ilmu tasawuf terus menjadi mutasawwif seperti ahli tasawuf, enggak. Ilmu tasawuf itu pertama perlu kita pelajari definisinya terlebih dahulu. Apa definisinya ilmu tasawuf? Wa ilmun yu'rafu bihi akhwalun nafsi. Jadi suatu ilmu, definisinya tasawuf niku hampir 100, hampir 1000 definisi. Karena masing-masing dari ulama tasawuf memberi definisi sesuai dengan hal, sesuai dengan kondisi yang beliau alami. Namun saya tidak akan membicarakan definisi yang lain-lain, banyak nanti malah tambah ruwet. Kita mengikut definisi yang tertulis di dalam kitab Tanwirul Qulub ini. Apa definisinya tasawuf? Sesuai dengan versi kitab Tanwirul Qulub adalah suatu ilmu yang dengannya kita akan bisa mengetahui perilakunya nafsu, mana nafsu yang mahmudah, mana nafsu yang mazmumah. Jadi perilakunya nafsu dari sisi sifat dipuji dan dimaki. Lah, sifat yang dimiliki oleh nafsu yang terpuji itu ada 99, hampir 99, dan yang tercela berarti sebaliknya ada 99. Cuman Imam Ghazali menyimpulkan 99 itu diringkas dalam 4 hal. Di 99 itu diringkas pada 4 hal. Karena 4 hal itu merupakan sesuatu yang menjadi sarana atau sumber atau bosnya itu ya bos, sumber itu bosnya. Bos itu pusatnya 99 itu aslinya dari 4 sifat. Yang berarti tidak secara langsung ilmu tasawuf adalah ilmu yang untuk mengetahui tingkahnya nafsu, sifatnya nafsu yang mazmumah yaitu ada 99, yang mahmudah ada 99, yang hal itu disimpulkan sumbernya dari 4 sifat, yang mahmudah 4, yang mazmumah 4. Apa yang mahmudah dan apa yang mazmumah? Yang mazmumah itu 4, yaitu 1 tulul amal. Tulul amal. Tulul amal itu kita akan merasa uripe sik suwe, merasa masih usia panjang.
yang sehingga dengan perasaan usia panjang ini akhirnya bisa menimbulkan, memprogramkan sesuatu, harus bisa melakukan ini, harus ini akan hutang barang nih guys, ngeredit nanti akan 2 tahun insya Allah lunas. Kenapa? Karena mempunyai anggapan 2 tahun lagi masih hidup, termasuk nanti berakibat ingin pangkat, ingin jabatan barang ini ya karena mempunyai anggapan masih waktunya lama. Kalau kita tidak mempunyai anggapan waktunya lama, berarti sebaliknya tulul amal adalah qasrul amal. Nah, kita dibayangi mungkin besok saja nggak mesti hidup. Kalau semacam ini kita nggak akan pernah takhayul, menghayalkan ingin jadi pejabat, ingin menjadi orang kaya, ingin menjadi punya bangunan yang mewah, punya apa. Paling pikirannya alah, wong besok orang mesti urip paling nek. Hutang badang nggak berani. Kenapa? Loh, iyalah kalau saya besok hidup, kalau tidak. Nah, ini nih. Nah, terus apalagi kita akan haji utangan ora wani. Kenapa kok ora wani utangan? Lah iya aku lek urip lek mati terus piye? Nah, ini kalau memang kita mempunyai sifat kalau kita mempunyai sifat mazmumah tul amal, berarti salah satu dari sumber malapetaka niku punan. Gitu. Lek kita selalu ingat mati, hidup kita nggak mesti besok itu akan hidup. Ini kita nggak akan meneh-meneh, akan menyakiti kepada orang barang. Nah iya, aku sesuk mati terus dimintai pertanggungjawaban gimana? Nah ini, makanya orang itu disuruh qasrul amal. Ini selalu hadir di dalam hati. Ojo tulul amal tapi qasrul amal. Karena apa? Dawuh Gusti Allah, idza ja'alum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Kewancen Allah Ta'ala sudah menggariskan usia kita, tidak akan ditambahi, tidak akan dikurangi, dan tidak memperdulikan orang itu masih muda atau sudah tua. Kadang sing tuwek gak mati-mati, sing nom alah masya Allah kayak tegas ya moro-moro mati pemana sumi corona kayak gitu nih. Ini sumbernya niku siji. Mulane sampean iso ikut wis bisa mengandalkan macam-macam, kate sombong akan apa ini mong cita-cita kepengin duwe bangunan apik, duwe omah apik. Niki cegah punan. Nah, kalau sudah cegah dalam hari ini ya ora wani utang, ora wani salah dan lain sebagainya. Mali ora gampang maksiat. Ini siji. Nomor loro al-ujlah atau istijal. Istijal niku kesusu atau bisa dikatakan bahasane wong Blitar grusah-grusuk. Grusah-grusuk itu apa? Kesusu itu gampang merespon sesuatu, belum jelas benar dan tidaknya, gampang memberi keputusan sesuatu, belum jelas selamat dan tidaknya. Ini ujlah. Ujlah itu ngeriku. Nah, berarti yang ini ujlah harus ta'ani. Ta'ani itu tasabut. Artinya kita melangkah sesuatu sudah pasti maslahah, sudah pasti manfaat, sudah pasti aman. Bukan risiko mungkin. Hati ini bersih. Di antara ini sifat ta'ani ini nggih, panjenengan numpak kendaraan. Kati nyelip. Ini didelok padang temenanan apa enggak? Nah, aman temenanan apa enggak? Jangan ditikungkan yang masih belum jelas terus. Nah, iki marakno stres, marakno bingung ini mungkin. Nah, akhirnya lek bingung ya anu iso malih muring-muring, kuwi sumbere jadi beberapa maksiat enggak karu-karuan iki mungkin. Nah, engko lek iso menang sombong lah ini. Niki.
Nah, kita akan berbicara pun juga demikian. Selalu dipikir, kalau saya katakan ini selamat ora, pas ora, bener ora. Sampean bisa menguasai ini apalagi ketika waktu marah. Wah, itu sudah dikatakan orang yang paling pintar, orang yang paling rusuh, orang yang paling kuat. Makanya Kanjeng Nabi mengatakan, laisa sadidu bisur'atin. Ora dikatakan wong rusuh, lek wong rusuh dengan bantingan itu. Tapi sintiara iso wa inna masadid. Tapi dikatakan orang rusuh yaitu orang yang menahan nafsu, menguasai diri ketika dalam waktu marah. Jadi gitu. Nah, ini karena timbul sifat ta'ani. Ta'ani niku tasabut. Di melangkah suatu apapun niku lek wis aman. Nah, ini aman niku jenenge ta'ani, tenang. Ini ngeten iki kan ya gak gampang stres saudara ini. Nah, ini sing kadang-kadang kita yang ya bacane alujulatu minasyaitan. Kesusu niku dari golongan setan. Dan semua tergesa-gesa, semua kesusu niku setan. Kecuali 5. Sing mboten setan niku namung 5. Siji menghidangi tamu. Dan niku cok mikir-mikir dhisik ndang didangi, ndang dihormati tamu. Kedua ngerapekno anak sing wis wayahe dirapekno. Iki aja mikir macam-macam. Gua akhire malaikat sida dirapekno iso anak iso kecelakaan, wong tua bahaya. Nomor 3 bayar utang. Bayar utang itu ditunda-tunda. Walaupun panjenengan harus melarat, harus tidak punya apa-apa, ini lebih baik gak apa-apa. Pokoknya yang penting gak punya hutang. Dan bikin duit ini, duitku mek saya hutangku saya bayarin wis, gak masalah. Engko lek anu ya utang maneh ngoten mawon. Nah, jangan sampai panjenengan menunda-nunda. Nah, menunda-nunda utang sesuk ae lek panen sesuk ae lho. Dua punya sesuk panen. Apa mesti panen? Terus sesuk apa ya kamu masih urip lho teng ngriku. Mulane teng mriki jangan sampai kita enggak ujlandang segera dilunasi. Nomor 4 berangkat wong mati. Ora usah ditunda-tunda. Kenapa? Karena orang itu kalau baik ingin segera tahu tempatnya. Karena apa? Tempat ini ku api lho kaya manten niku lek ndang ketemu dan kepingin ditemokno ngono kae terus sampan tunda-tunda sampan olor-olor muring-muring niku kan. Wis kadang ngempet pisan kok terus matene ketemu karo kekasih kok di pemane terus dalane macet muring-muring itu kan ini. Nomor 5 taubat. Bahasa Jawa ini tobat, ini bahasa Arab ini taubah. Taubah. Lah iki aja ditunda maneh wong kate tobat ngenteni lek aku wis bersih ae. Aku salat lek wis aku bersih. Ya ora usah saiki ya saiki ngoten. Sak liyane iki setan kabeh, Bu. Kepingin ndang sugih iku setan. Kepingin ndang pinter ya setan. Kepingin ndang alim, kepingin ndang musuh nang pangeran ya setan. Kepingin ndang makrifat ya setan. Wis kepingin napa mawon sing kepingin dang niku setan. Kejaba 5 niku mak. Nomor 3 nasihah, berarti hasud. Nah, hasud sebaliknya berarti kudu sifat nasihah. Hasud itu tidak suka kalau ada orang lain sukses. Adik sukses, kakak sukses, tonggone sukses, koncone sukses, nggak rela. Inginnya dia yang paling sukses, ingin yang paling ini. Niki rusai hati teng ngriku. Makanya kita harus punya sifat yang namanya nasihah.
Apa nasihat? Selalu mengendaki orang lain baik. Minimal panjenengan buatin sakit gawe baik nang orang lain dongakno. Ana tanggane melarat dongakno, ya Allah, muga-muga tangga kula sugih. Tahu dongaaken. Lah iki omarane. Niki berarti nek jerone atine iki nek sesuatu niku ora nasihat. Ora nasihat. Ini minimal niku panjenengan semerep wong nyambut gawe ne angel golek sampah pemulung dongaken ya Allah yang nika panjenengan paringi rezeki ingkang halal, panjenengan paringi rezeki ingkang jembar ya Allah. Iki lho mengendaki orang lain baik. Seperti halnya guru terhadap murid, bagaimana murid ini luwih ngalim tinimbang gurune. Lha ngriki. Sebagaimana orang tua kepada anak, bagaimana anaknya lebih sukses daripada orang tuanya. Jok kaya aku lele ngoten lho. Jok kaya aku, muga-muga anakku luwih ngalim, luwih pinter, luwih sukses daripada wong tuane sing gagal ben wong tuane ae. Ini iku tanamkan, tenangkan. Mulane lek ana wong berhasil, ana wong anake tangga berhasil ngaji pinter, alhamdulillah. Tanggaku iso dadi ngene dan niki lho. Pelatihan kaya ngoten niku. Terus tanggane dapat rezeki, alhamdulillah tanggaku dapat rezeki. Nah, sehingga bisa seneng atine, ora nyolongan, ora napa ngoten lho. Niki krana lek kula lan panjenengan niku hasud, waduh pun sumber dari kerusakan. Karena hasud niku bisa memakan segala kebaikan sebagaimana api melalap kayu bakar. Mulai wis hasud akhirnya malih ngrasani, apalagi berusaha untuk menghilangkan. Nah niku. Lah akhire golek ngrasani niku pun panjenengan oleh jamaah, oleh sedekah, oleh salat bengi lenyap digawe nyaur utang. Oleh tangi bengi angel ndak karuan, jamaah bote gak karuan, ger timo ngobrol karo tanggane ngrasani kancane lentek punan. Dadi ngriki. Masyaallah. Apa maneh rasane wong memaki orang lain di hadapan banyak orang. Wah niku jenenge maksiat atau apa itu namanya mungkar yang kolektif atau dosa jamaah. Berdosa jamaah untuk berdosa. Majelis mungkar. Yang paling bahaya lagi, sudah mungkar, memaki-maki orang lain di hadapan orang banyak, merasa majelis taklim, merasa itu api, niki lebih jelek dibandingkan orang kafir. Nah ini, karena dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Gusti Allah, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'ah. Apakah kamu tidak ingin tahu Muhammad orang yang lebih bahaya, lebih jelek daripada orang kafir? Bil aksarin, orang yang lebih rugi daripada orang kafir. Sinten ya Allah? Alladzina dhalla sa'yuhum, orang yang sesat di dalam pekerjaannya, termasuk maki-maki orang lain yang sesat. Fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia, tapi wayak sabuna, dia menduga annahum yuksinuna sun'a, dia berbuat baik. Niki lebih jelek daripada orang kafir. Karena orang kafir masih merasa jelek, merasa dirinya itu salah. Nah, tapi dia tidak merasa salah, sehingga gak ada harapan untuk bertobat. Ini bahaya nih. Terakhir ngerasa asor.
berarti sombong, takabur, kibir. Apa kibir? Merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, sehingga menolak untuk memenuhi haknya orang lain. Karena dia luwih apik. Nah, lalu bagaimana ngerasa tawadhu? Kanjeng Nabi niku sayyidul mutawaddiin. Kanjeng Nabi niku pimpinane wong tawadhu, gak pernah merasa dirinya mulia. Mulane Kanjeng Nabi saking tawadhu niku pernah nangis dengan malaikat Jibril di hadapan Ka'bah. Lalu didhawuhi kali Gusti Allah, Muhammad, kamu nangis apa? Saya tidak menjamin engkau masuk surga? Apa saya tidak menjamin engkau mengampuni dosa-dosanya yang sudah terjadi atau akan terjadi? Jawab Kanjeng Nabi, nggih ya Allah, tapi saya khawatir kalau itu hanya jebakan bagi kami. Lho ngoten lho nih. Sampai tawadhu'i Kanjeng Nabi, beliau mengatakan la yadkhulul jannata haddun bi amali. Tidak ada satu orang pun yang bisa masuk surga karena amalnya. Qalu, sahabat matur, wala anta ya Rasulullah, panjenengan nggih mboten? Wala ana. Saya pun juga tidak masuk surga karena amal. Illa ayataghammadan ya Allah bi rahmati, hanya saja Allah memberi rahmat kepada saya. Dimasuki surga ora krana amal tapi dengan rahmatnya Allah. Lho niki lho sifat tawaduknya Rasulullah, mulane diarani wa innaka la'ala khuluqin azim. Niku menjadi papat itu menjadi sumber dari sifat nafsu sing mazmumah kabeh 99 lan sifat nafsu sing mahmudah sing kabeh 99. Niku sumberi saka niku mawon. Kalau panjenengan iso dandani niku mawon papat niku, berarti sing qasrul amal, ilingo mati terus. Kedua, jangan melakukan yang spekulasi. Berarti kudu jangan istiqjal, ceroboh, kesusu. Atau istilah ini gerusa-gerusu, sing tenang, tasabut. Lakukan kalau sudah jelas aman, lakukan kalau jelas maslahah, lakukan kalau jelas baik. Makanya tidak pernah menginginkan suatu hal dengan cara yakin, dengan cara pasti. Ya Allah, berikanlah itu. Ya Allah, itu jadikanlah saya orang kaya, jadikanlah saya pimpinan, jadikanlah saya kiai, jadikanlah saya. Itu semuanya taat, betul semuanya gerusak-gerusu. Kenapa? Karena apa itu maslahah kepada kamu? Kurang tahu. Kalau kamu jadi kiai, apakah itu maslahah? Kalau itu menjadi orang kaya, apa itu maslahah? Kalau kamu menjadi jabatan, apa itu maslahah? Minimal ketika kamu akan melakukan sesuatu, in kana khairan. Ya Allah, jadikanlah dia jodohku kalau memang baik ing dalam dunia lan akhiratku. Minimal ngoten. Ojo langsung, ya Allah berikan itu kepada saya ya Allah. Mulai dikekno temenanan terus gak maslahah. Jajal ora mumpet-mumpet tuan. Nah, ini loh namanya ta'ajjul itu ngriku. Jadi memastikan sesuatu, melangkah sesuatu yang belum jelas maslahai, kesusuai. Padahal Gusti Allah mendakwakan asa antakrahu syai'an fa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an fa huwa syarrul lakum. Asa antakrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Barangkali sesuatu yang kamu tidak suka, kamu enggak seneng, tapi ternyata itu yang maslahah kepada kamu. Misalnya, wah aku kudu numpak mobil itu, ora usah, gak ketinggalan ya wis mau senengo, barangkali itu yang maslahah. Niku biasa ternyata tahu ruh tek niku tabrakan. Alhamdulillah aku mengora sida lha gitu lho. Ngono kadang-kadang ditinggal muring-muring.
Nggih. Lho teng niku. Ya Allah, kula panjenengan paringi bojo niku pokoke niku dadi jodoh kula ya Allah. Tiange niku nggo ganteng sugih, lho enggak ngerti lek tiyang ganteng sugih niku mbayani. Lah nggih malah diwayu. Iki golek liya malah elek enggak duwe iku malah justru awet. Jarene omah genteng omah aku cendela kayu sampun omah apa omah ayu cewek lorek diwek dadi suwek-suwek cendela kayu omah cendela kayu sampun ana lek owak bojo elek dipek dhewek lek bojo ayu disir kanca biasa kan ngoten. Omah kayu apa kok omah kayu cendela kaca ngono jerene. Ati sewek lorek disuwek-suwek omah kayu cendela kaca. Lek sewek bojo elek dipek dhewek, bojo ayu disiri kanca kan ngene. Lho dengri ku mulane ngono niki. Masya Allah, ini gurung mesti ini kulo, mulane gurung mesti. Jadi terus marono panjenengan kudu enggak usah. Nah, niki sing nomor 2 ditajul. Nomor 3 niku wau kudu selalu mengendaki baik pada orang lain. Ojo hasud, jangan benci kalau ada orang lain berhasil. Karena itu penyakit yang dosane niku double di dunia lan di akhirat. Karena pada panjenengan niku hasud ana wong sugih hasud, ana wong sukses hasud. Wong terus sukses terus mawon panjenengan sakit terus imalan. Nah, suwe-suwe setruk karo mikirno tangga sok. Lagi sakit tenai. Maka usahakan bagaimana orang lain lebih baik. Gak usah mikiri awake luwih apik, gak usah. Gak usah. Tapi bagaimana orang lain lebih baik. Mulane akhirnya malah dadi ngalah. Ini. Ya sing terakhir niku wau. Ini ku kongkon tawadhu aja sombong. Wes niku. Lah mulane ketika panjenengan ngerti tentang ilmu ngeten iki apa terus termasuk diarani wong tasawuf enggak. Karena tasawuf bagian akhlak itu adalah hayatun rasikhatun tasrumin al af'al bisulatin wa yusrin bila raibin wala fikrin. Ketika sifat itu sudah mengkristal pada dirimu sehingga refleks untuk melakukan sesuatu tanpa mikir, itu berarti panjenengan hatine bersih, diarani tasawuf. Lek gur weruh tok Hurung mesti orang tasawuf paling-paling sampean tahu diarani alimun bitasawuf, wong ngalim tentang tasawuf, tapi belum tentu orang mutasawif. Mana lho? Kadang orang itu, lek wong sing tasawuf mesti ngerti, mesti ngalim, karena nggak mungkin dia tasawuf tanpa ngerti ilmune. Tapi wong ngalim tasawuf, hurung ngerti tasawuf. Kayak dawuh Gus Dur pinter dalil karo pinter maca ngoten tok. Mbuh niku Gus Dur apa sinten mboten paham kula. Tapi yang jelas niku aja pinter dalil apa pinter maca tok. Nomor 2 wa kaifiyatu tadhiriha minnal mazmum minha. Bagaimana cara membersihkan hati dari sifat yang mazmum? Iku kudu dilatih. Ini enggak iso dengan ngaji. Kudu dilatih. Misalnya kalau panjenengan benci karo wong niku rapati mantep karo wong iki, carane piye? Ladenono wong iku sampai panjenengan menjadi yakin. Nanti kongkon nglakoni sifat sebalik. Nah, sifat sebaliknya. Kalau panjenengan benci karo wong niku wong sugih, wong sukses, tapi bagaimana kita ngilangi sifat ini? Rewang ono terus, cedek ono sampai kita mengendaki orang itu baik. Wah ini abot,
Wong kok ngilangi apa carane ngilangi niku dengan melakukan sebaliknya. Mulane wonten santrine Syekh Abu Yazid Al-Bastami niku matur dhateng Syekh Abu Yazid, "Yai, kula niku ngaji ten panjenengan pinten-pinten taun. Kok panggah mboten saged nggadahi sifat kados panjenengan niku dos pundi? Mboten duwe keistimewaan kados panjenengan. Padahal pun kula mengikuti terus-terusan. Awakmu ora bakalan bisa. Lah napa syaratnya disebut syarat abot, awakmu ora bakalan bisa wis salah. Iso lek panjenengan kepingin tapi syaratnya abot dan awak mungkin ra kuat. Lah terus pundi carane? Pun kula kiat-kiat wae. Saestu kiat. Ya wis. Lek awakmu kuat temenan ngene ya wis. Saiki awakmu ganti mulya kalungan sarung celonoan cekak. Sarungmu kalungno terus karo nggawa kacang. Mulya nang santri-santrimu. Nang ngarepe santri-santrimu terus karo muni, lek sing gelem nyawati aku tak kei kacang, nyawati aku tak kei kacang. Wani apa ora? Waduh, kiai dikon nang santri ini kaya ngoten niku ngene. Lho lek gak ngono lho ora kok kandhane awakmu gak kuat toh. Gak kuat. Karena ngilangi nafsu ini, ngilangi awak ini tidak ada apa-apa sehingga dilokno wong gendeng niku pun ya wis krasa lek awak ini ku gendeng, awak ini ku elek niku ngoten lho. Lah niku dilatihan ngono. Ternyata enggak kuat. Nek gak kuat ya wis ngoten lho. Lah jajal dene kan kuat terang. Lek gak duwe santri malah rowe penak, nek duwe santri ngoten niku terus kon boleh. Niku kon ngilangi. Masya Allah. Mulane Syekh Jalaluddin Ar-Rumi niku nggih ngoten diuji kali kiai ini. Nah, kiai ini niku Gus Jalaluddin nyuwun nek kiai ini sobat tengok ziarah dateng daleme. Nah, ya wis aku gelem nek pancen awakmu nuruti apa sing tak kepingin ki tak karepne. Nggih Yai lek panjenengan mriko napa mawon sing panjenengan kersakaken kula usahaaken. Kula laksanakno. Menan. Nggih. Akhire temenanan ya ini sawan. Terus dawuh Jalal, aku tukokno khomer. Woi. Aku tukokno khomer. Pusing deh. Lho. Napa panjenengan nginum Yai? Dikongkon tukokno khomer kok tekok. Panjenengan nginum, aku tukokno khomer. Bingung dia ini. Lah iki lek aku ngongkon santri. Nah, santriku tak kon nukokno. Wah iki nanti curiga santri nilai aku niki tukang ngombe. Nah, terus akhirnya berangkat dewi karo cobaan enek niku ndek toko ni wong Kristen di daerah Kristen. Akhirnya mlebu nang daerah Kristen niku. Dengan mlebu teng daerah Kristen niku akhirnya wong-wong yo janggal. Loh, ten punang ndi kiai. Kate nandi kiai. Kok lho, kok mlebu nang kono iki ten nandi. Jajal saya kiai lagi tukang adu pitik kata kan yo wong nginceng to ten nandi kiai kata tendane iki. Ki nandi kiai. Diketeng. Diketeng ku dibuntuti. Selanjutnya itu kok mlebu nang tuku khomer. Mantun dikesak. Duh. Ora ngajar dibaki kiai itu kang ngombe iki. Akhirnya di keting terus sampai di ngarepe di masjide, ngajenge masjide griyane niku. Langsung disiapno, diumumke, wae iki bajingan iki tukang ngombe, gur jobae digawe kedhok tok ini. Nah, wis karo masyarakat langsung dikeroyok. Ah, digeyepuki ngono. Ah, ya lancar lho ngene-ngene saiki kaya gak iso kera pancene krasa mantun tumbas khomer ngoten. Akhire
napa niku namine Semerep niku digepuki kali tiyang gurune medal. Wonten napa? Niki cobae pondoke gur digawe tameng tok niku tukang ngombe. Sampeyan aja suudzon dhisik, lah sampeyan terus arek dhek ngombe. Dhek niku wau tumbas khamr teng mriku. Sampeyan terus arek tuku khamr. Semerep endi buktine? Ini mau dikesak iku dudu khamr. Iku wedang putih. Nah, wedang putih. Ya jan ora to. Didelok ya wedang putih temenan. Nah, ya akhirnya terus dia jalan sepuro wong-wong masyarakat. Tapi wis lencret. Nah, terus matur nang kiai ini. Aduh, panjenengan nek nguji kaya abot temenan saya itu ngaten. Lha iki lho ngerti ya. Kalau masyarakat wong menungso makhluk yang begitu mengagungkan kamu, memuliakan kamu, setelahnya tahu kenyataan walaupun belum jelas, ngono wis berbalik benci, berbalik apa itu namanya membencimu, gak menghina kamu. Mulane ora usah ngreken makhluk. Ora usah ngreken wong. Lek Gusti Allah ora, mergo Gusti Allah ya'lamu sira wa akhfa. Nggih, tengriku lho. Niki carane ngelatih nafsu niku tengriku. Lah kok kuat ngene. Nafsu. Cara gampangan panjenengan lek kepingin budal mriku syaratnya kudu iradah. Iradah niku karep. Karep itu apa? Karep niku ifradul haq bitolabi wal irad amma siwa. Niki ampunten panjenengan wis wani apa ora lek gak wani ngaji niki kaya apa masyarakat kula niki. Ifradul haq bitolab. Tekad bulat saya hanya mencari Allah. Sing tak goleki ridho Allah tok tilis. Sing tak goleki pangeran. Walirot amasiwah gak memperdulikan saliyane pangeran. Ngopo iso ora peduli, pokok sing tak goleki Gusti Allah tok. Niki ketika panjenengan tapi tasik krasa niki diarani murid. Syarat murid mubtadi. Mubtadi niku kawitan. Niki kok ingeten. Ini lho. Kayak niki wis dadi murid niku mangke ada harapan iso mlaku. Mutadik lek wis mutadik kan harapan terus ana sanawiyah, ana aliyah. Lah nek panjenengan sik kepingin sugih, sik kepingin dihormati wong, sik kepingin dimulyakno wong, wis ora usah ngaji kitab tasawuf. Paling ya gur ngalim ngono tok. Saestu niku. Jadi lah tarekah salik niku nggih pertama kali gini niku harus yakin saya hanya yang saya pedulikan hanya Allah tok til sing gak saliyane Allah ora usah. Biar orang memaki saya, biar orang membenci saya, biar orang komentar apapun saya nggak peduli. Melarat pun nggak peduli. Niki monggo. Nah niku nate dalam niku nyuwun baiat dateng almarhum almarfurlah Mbayai Maimun Zubair. Dalam sawan mulai subuh. Subuh pun dugi ngrika beliau ngaji ya khataman. Alhamdulillah kula nderek khataman. Gak melok awali tapi melok akhire tok. Kan yo penting niku. Manten khataman terus kula sawan jam 7 napa jam setengah 7 terus. Gak dahar. Nah, terus ditangleti napa anune kula matur lalu niku wau. Ya keinginan kula terus beliau dawuh la budda min munfarid. Iki harus ijen. Nggak oleh ana wong akeh. Lah kepingin ketengen ijen pas wong khataman kan tiyang-tiyang budi-budi datang. Lah iki piye gak prei-prei tamune.
nganti meh jam 11 awan. Meh anu ketek nika. Terus kula jam 09.00 pamitan. Labu ta bin Farid sik. Bangkasa sik jam 10 sik mangkan ngene. Setempun wayahe meh Jumatan nika niku beliau nimbali khatime. Cung, ngene cung. Juga pulpen karo kertas. Dayaku iki tak kekane ijazah ben sugih. Sampeyan tak paringi ijazah ben sugih nggih. Mboten Yai. Kula pun sugih kula. Lho sampeyan ora kepengin sugih? Mboten. Kula pun cekap katen mawon, mboten kepengin sugih. Wong Yai mau nggih mboten sugih kok. Kula ndayane mboten meni ngoten. Nek kula mikir lho ya Mbah mun kok kate nggahi napa jasa sugih priyawe. Wis panggah kaya ngoten omah daleme kaya ngoten. Terus sampeyan gak kepengin sugih? Mboten. Terus ngguyu kik ayo malah aku terus. Kok dijak mlebet dan kamare. 4 mata teng mriku. Baru teng mriku dianu dawuh-dawuh dibayar teng mriku. Wong kamare ya elek kamare wis kasure biasa ngoten. Oh. Ngerti kok iki diuji, nek sampe dikai wiritan ben sugih gelem ora sida dibayar. Yakin pun mboten sida. Berarti saya kepingin. Lho teng mriku lho. Makanya kaifiyatu tathhiriyah minal madhumana wa tahliyatuha bil ittisab bi mahmudiha, dan bagaimana caranya kita takhliyah itu menghias dengan sebaliknya. Ini memang sifat papat kita hiasi dengan sifat papat, kita jauhkan dari sifat papat. Wa kaifiyati suluk wasar ilallah wal firar ilaihi, dan bagaimana caranya kita suluk, kita berangkat. Suluk itu ngambah, mulane ngambah niku tadine kaya salak niku dos pundi harus melalui ri sing karuan. Nek jopone ri karo nek ngepek angel engko terus lek ngonceki nek jero jopone ya ri, tapi ketika itu di dalamnya halus sekali. Niku jenenge apa itu namanya salak. Mulane ora wa kaifiyatu gedondong mboten. Gedondong ketok itu api jero ni wah nyelengit niku. 406 dirase wau. Kadane kula 406. Dun? Nggih. Wes. Nah, ilmu tasawuf ilmun laisa yudriku ila aku fitnatin bil haqqi ma'rufin. Ilmu tasawuf niku ilmu sing mengetahui hanya orang-orang yang ngerti dengan hak, yang sudah diketahui. Ngerti aku fitnatin bil haq, wong sing duweni kecerdasan, wong sing duweni kepinteran, ngerti dengan hak. Nah, dengan barang hak, dengan Gusti Allah sing hak, ngerti karo Gusti Allah, ma'rufin kang den weruhi. Mulane syaraté nggih kudu ngerti ilmu syariat. Imam Ghazali ndawuhaken yajibu ala syekhi ayyatar farrosa bimuridihi ilam yakun fatinan ilam takun zakiyan fatinan bi ilmi zawahir fala yursil walayam asuhu bil aurat al-mutanawiyah. Lek guru niku harus paham, harus firasat, harus ngerti condromowo tentang kondisine murid. Lek kira-kira murid niku mboten ngerti ilmu syariat ora cerdas,
dengan ilmu syariat ora usah dibaiat diwenehi wiridan sing macem-macem. Wiridan khusus balik kongkonen ae nglakoni wiridan-wiridan sing warid saking Kanjeng Nabi. Kongkon akeh salate, akeh posone, kongkon ngaji, kongkon napa niku namine salat sunat, qobliyah, ba'diyah, salat witir, salat ngoten iku mawon. Kenapa? Fa innal ajiza an sofi fayam bagi ayatahayya ayaskia ayaskia farasahu wa yatahadahu. Krana wong jihad niku lek ora mampu perang, melok perang, maka sayugjane cukup dengan ngekei pangan, ngekei mangan nang jarane ae. Ngaritno jarane, ngedusi jarane. Supaya oleh barokah, supaya oleh manfaati lan sesuk dikumpulno di akhirat. Walaupun toh derajate ora padha. Karena wong perang niku tidak harus membawa pedang. Sing tukang masak, tukang napa namine tukang masak, tukang makani jarane iku ya ikut wong perang. Tukang nambani barang niku nggih perang sing sing doktere. Kenapa? Karena jenenge prajurit perang niku walaupun gagah perkasa ndak berani mati, tapi ora kuat luwe. Moko kudu disegani. Lha sing nyegani niki ya jumlahe mergo perang nek gak disegani wetenge ya kelilit-kelilit ngoten. Lho niki lho, mulane niku sak grupe, ngoten. Mulane lek mboten saged kon wiridan ngene ya wis kongkon khidmah ae. Ngeladeni nangge sing wong tajarrud ilal haq, yakni meligi dhateng pangeran ae. Wis khidmah nangge para wali-wali niku mawon wis cukup niku. Sesuk ben katut tukang masakno, tukang natakno sandal niku mawon. Ora kena dipaksa krana pancen warite kali wong niku beda-beda. Lah terus lek sakniki wae dibayar dijak torekoh itu bagaimana gak pati mikir wong iki kuat apa ora. Wong iki syariate piye ora pati mikir. Ya lek sakniki niku nggih ora torekot yang dalam hal niki nggih niku sing ifradul haq bitolab walirat amasiwah, tapi sing saniki kan tasik ya tingkatane gur belajar wirid ngoten mawon. Nah iku luwih apik mulai gak dikenehi ngono ya ora gelem wirid. Nah ngoten tok. Nanti lek cara toreko sing saestu ifradul haq bitolab walirat amasiwah. Saniki khalifah ora mesti. Doang ge saestu niku. Niku sing wonten syarat-syarate niku, ngoten lho. Wa kaifa ya'rifuhu man laisa yashhaduhu. Bagaimana mungkin orang itu bisa mengerti ilmu tasawuf padahal dia belum menyaksikan, belum melakoni, ora roh. Berarti bagaimana untuk mengetahui ilmu tasawuf itu ngamal. Ngamal urung mesti karena rasane. Rasa. Wa kaifa yashhadu do asamsi makfufun, bagaimana wong sing mripate ditutup akan ngerti sorote srengenge ora iso. Wong mripate ditutup kok. Nah, nek kepengin royo mripate kok kan kaden. Mulane sekarang banyak orang-orang yang ingkar dengan tasawuf. Bahkan tidak hanya sekarang, zaman dulu pun kathah yang ingkar dengan tasawuf. Karena nggak nutut, nggak paham. Sebab apa? Dia nggak pernah ngamal.
Makanya tidak heran pada waktu zaman Syekh Yazid Al-Bastami. Syekh Yazid Al-Bastami ini pun dijatuhi hukuman mati gantung 3 kali. Karena apa? Dianggap zindik. Karena orang ngerti. Sampai Mansur Al-Hallaj dibunuh. Kenapa? Karena dianggap zindik. Jadi ini. Oke, ini ngoten. Bagaimana tidak Syekh Ahmad bin Hambal Maun asalnya sangat tidak percaya dengan ilmu tasawuf, tapi setelahnya dia membuktikan, masya Allah, mengatakan tidak ada ilmu yang sebenarnya kecuali ilmu tasawuf. Ibnu Abdissalam juga gitu. Kenapa? Karena ilmu tasawuf itu, orang tasawuf itu kalau sudah masuk ini akan mengetahui hakikatul ilmi. Imam Ghazali bisa masuk di dalam tasawuf yang sehingga nusun kitab Ihya ini setelah terinspirasi dengan dawuh Kanjeng Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani wa yunasirani wa yumajisanihi. Semuanya orang itu dilahirkan dalam keadaan suci, fitrah. Bisa menjadi Yahudi karena orang tuanya Yahudi, bisa Nasrani menjadi orang tuanya karena Nasrani. Mulane mandang anak wong Yahudi dadi Yahudi, anak wong Islam dadi Islam, anak wong Nasrani dadi wong Nasrani. Niki anak wong NU ya dadi NU, anak wong Muhammadiyah dadi wong Muhammadiyah. Lah saya Islam ini karena orang tua saya, apa fitrah saya? Saya ingin tahu apa fitrah saya. Saya tidak ingin bahwa saya Islam karena dalil. Saya tidak ingin Islam saya karena orang tua. Saya ingin tahu fitrah saya. Ya tentu ingin mengetahui fitratu nafsihi, berarti harus mengetahui hakikatul ilmi. Bukan ilmu hakikatul ilmi, hakikati ilmu. Apa hakikati ilmu? Hakikat ilmu yaitu pengetahuan yang tidak mampu untuk dibatalkan, tidak mampu untuk diperagukan, dijadikan ragu, dijadikan bimbang dengan apapun nggak mampu. Itu berarti harus ilmu daruri yang sudah maklum jelas gamblang. Contoh hakikatul ilmi, telu lebih banyak daripada satu. Niku hakikatul ilmi. Panjenengan yakin nek telu niku nek 3 itu lebih baik daripada satu. Ini hakikatul ilmi. Kenapa? Tidak bisa dijadikan ragu oleh siapapun. Andai kata orang mengatakan enggak, satu itu lebih baik daripada 3, lebih banyak daripada 3. Kok bisa? Jajal, tongkat saya 1 jadi 10. Nah itu 3 masih tetap 3 toh. Walaupun dikasih semacam ini tidak akan mungkin i'tikad panjenengan berubah kalau 3 lebih banyak daripada 1. Paling-paling hanya mengatakan kamu kok pinter, tongkatmu 1 bisa menjadi 10, tapi i'tikad 3 lebih banyak daripada 1 tidak bisa. Ini hakikatul ilmi. Yang akhirnya Imam Ghazali meneliti, saya sudah belajar ilmu teologi, ilmu kalam sampai nyusun kitab sampai dalam. Ternyata ilmu kalam masih bisa ditashkik, ilmu kalam masih bisa diperagukan. Misalnya wong Ahlussunnah wal Jamaah alam niku hadis, wong Mu'tazilah mengatakan alam niku qadim. Karena saliyane Allah yo, ono Allah saliyane Allah mestine. Lah saliyane ono Allah saliyane Allah. Berarti lek Allah qadim ya saliyane Allah yo qadim. Ini, lho kok bisa? Gak bisa aku bisa. Sehingga Imam Ghazali mengatakan ilmu yang berdasarkan dalil, makrifat yang berdasarkan dalil kal khayt al mursalah. Seperti halnya aku belang lahir yang bisa terombang-ambingkan oleh angin. Angin ke kanan, ikut ke kanan, ke kiri sesuai dengan kekuatan dalil. Jajal ilmu kalam kan harus dalil kan.
Nah, nanti ada orang yang dalilnya lebih hebat, lebih dekat, lebih akan bisa berubah. Makanya wong Muhammad wong Wahabi tetap ngarani Gusti Allah di dhuwur langit, Gusti Allah di dhuwur arsy, Gusti Allah iso naik turun kan lho. Gak bisa dijaminkan sampai sekarang. Nah, lek ngene. Nah, terus melihat ilmu falsafah, Imam Ghazali sampai ahli falsafah ke puncak. Ternyata ya ujung-ujungnya bisa dibatalkan. Ilmu fikih juga gitu. Bagaimana tidak Imam Syafi'i ngotot lek asu niku najis mughaladzah dengan dalil-dalil yang konkret. Imam Malik ora najis mughaladzah. Enek sing ngarani asu niku najis. Ya suci kurma halal juga makruh ngono tok ini. Wis bisa dibatalkan. Apa mawon pun saged. Iku fikih ngoten. Akhirnya Imam Ghazali mengatakan selama ini saya belum pernah mendapatkan hakikatul ilmi. Semuanya ilmu niku ilmu sing ya niku ilmu dzahir tok. Belum bisa mendapat hakikatul ilmi. Saya harus mencari hakikatul ilmi. Niku sampai jarak 6 bulan bingung. Ketika akan berangkat mencari hakikatul ilmi karena bisikan hati, mengatakan Ghazali, Imam Ghazali, kamu usianya semakin habis. Ilmu yang kau tempuh perjalananmu masih jauh. Segera kamu keluar. Ketika akan keluar semacam itu, ganti nafsunya mengatakan, kamu itu sudah menjadi ulama terpandang, menjadi kiainya kiai. Semuanya kiai belajar kepada kamu, raja-raja patut takluk kepada kamu. Kok malah justru kamu tinggal? Karena banyak orang perkara yang ditinggalkan, kemudian dia malah justru mencarinya. Gak bisa mendapatkan, sebenarnya dicari gak bisa mendapatkan. Akhirnya gak sido maneh. Sebenarnya gak sido dibisiki oleh hati kongkon berangkat. Niku sampai selama 6 bulan. Sehingga dalam 6 bulan itu baru dia itu sakit parah. Berjalan saja nggak bisa, sampai badannya tinggal tulang saja. Ditanyakan pada dokter, semuanya dokter angkat tangan. Ini syai'un fi qalbi. Ini tidak ada penyakit zahir, ini penyakit yang ada dalam hatinya ini. Ini ada sesuatu di dalam hatinya. Karena Imam Ghazali ini kalau punya cita-cita, kalau belum keturutan, belum puas. Terus akhirnya sampai pada puncak berbicara saja nggak bisa, sehingga santri-santrinya datang, dia ingin menggembirakan pada santrinya untuk berbicara, untuk dawuh, nggak bisa. Nah, sampai bicara nggak bisa, sobah nggak bisa, baru beliau dalam hatinya kerentek wis. Pokok aku karo pangeran diparingi iso melaku, aku berangkat. Begitu punya kerentek langsung sehat, bisa melaju jalan. Loh ini loh. Akhirnya tahu betul yang jalankan ini Gusti Allah, betul gitu loh. Bukan siapa-siapa, kenyataannya tadi gak bisa, tapi begitu matur nang pangeran aku bisa kan berangkat, ya langsung bisa. Ngerasakan inilah sing lakokno pangeran temenanan. Ini baru tahu. Nah biasanya orang itu akan bisa sadar ngono ku lek pas kepepet. Wabrak mobil, bluk, awake gak apa-apa malah mencolot. Masya Allah, pancen Gusti Allah nek ngaran durung wayahe panggah ora iso. Ngoten ya. Nah, lho teng ngriku. Nah, niku hakikatul ilmi teng ngriku. Berarti akhirnya harus keluar beliau dari Baghdad menuju ke Mekah. Nah, setelah itu semuanya ditinggalkan. Gak bawa harta semuanya pun. Ini gitu. Nah, niki artinya bisa merasakan mutasawuf lek lakoni. Kaya dene panjenengan semerep rasane apel lek gelem mangan. Lek gak gelem mangan gak akan tahu rasane apel. Tapi makan belum tentu tahu rasane apel. Bisa mungkin salah sing dipangan, bisa mungkin karena sakit. Sehingga enak pun rasane pahit. Nah, mulanya sebelum kita makan belajar ilmu lahir, ilmu kalam,
itu guru ajar kulit itu. Belajar kulit supaya kita bisa mengenal, setelahnya mengenal bisa membedakan antara satu dengan yang lain. Secara gampangan bisa membedakan antara ini apel karo delimo. Setelahnya tahu sehingga nanti kita makan ini betul-betul yakin apel. Ketika sudah kita makan yakin betul-betul apel, terus kita rasakan asane apel ini kayak gini. Kalau tidak ngerti kulite terus marono keliru sing dimakan delimo akhirnya ngarani apel itu rasanya kecut. Lho niki kandhanane mangel. Lek dikandhani kok kowe iku mek kulit itu aku wis ngrasakno lho ngoten lho. Nah, makanya dikon belajar syariat dhisik. Ilmu kalam dhisik. Golek wis ngerti tak ciri-cirine baru ngamalaken kaya ngoten lho. Nah, akhirnya iso ngrasakno temenanan. Tapi biasanya pan dijak belajar ilmu kalam ngoten niku tauhid niku kita mung males. Wadalilu males. Kenapa? Yang mesti belajar kulitnya cara seminar apel itu cirinya gini-gini, delimo cirinya gini-gini kan yo. Rasa-rasen dong orang ngerasa, maksudnya banyak langsung ngerasa. Tapi lek gak belajar dhisik terus ngrasakno bahaya keliru nih. Niki diantarane. Wa maudhu'uhu. Kelas udale lek wonten sing tanggetaken. Nggih. Antara iki ngai masalah yakin. Ilmu yakin, hakul yakin kalian hakul yakin dari yakin. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, hakika makrifah. Ilmu yakin niku kasbu nafsin panjenengan sadar. Ruh iki wayahe salat, iki wayahe poso, iki harta sing wajib zakat. Panjenengan sadar niku tok lho Gus ilmu yakin. Niku juga nggak bisa dengan ngaji. Ngaji niku hanya menjelaskan bondo niku sing wajib zakat iki. Lah ini sampai sak niki, sak ini. Nah niku tok belum mesti ilmu yakin. Nah, iku sik zahir. Nah, baru lek panjenengan terus duwe gabah, sadar gabah kuwi sak niki wajib zakat. Niki ilmu yakin. Lah ketika niki mupo sampean iso nglakoni, lek nglakoni temenanan, ngetokno temenanan niku ainul yakin. Lah mengko ngrasakno bahagiane senenge ngetokno niki jenenge hakul yakin, ngoten lho. Niki cara contoh gampangane ngoten mawon. Wis niki wae waya Isa. Panjenengan sadar, memang saya Isa sadar. Nah, terus gelem enggak? Nah, le sadar iki status krasa enggak le awake dikongkon jamaah. Lek gak krasa ya geruh ngono tok. Lek krasa plek aku timbali karo pangeran untuk salat. Iki jenenge ilmu yakin. Huruf mesti ilmu yakin terus tandang. Lek terus panjenengan tandang hakul yakin. Ketika hakul yakin berarti panjenengan nanti akan merasakan kenikmatan niku jenenge hakul. Nah, kaya rabi niku hitungan syariat ini ngene iku ilmu aku jenenge ilmu yakin syariat. Ngerti terus baru lek gelem tandang. Nah, terus rasane ngene iki ku jenenge tandang niku ainul yakin. Ku ngrasakno rasane ngene iki niku hakul yakin. Lah rasa niku enggak bisa diungkapkan tapi bisa dirasakno dan antar satu orang dengan yang lain berbeda. Mulane kula aturaken wau tasawuf definisine ana 1000. Karena apa? Rasane wong di dalam melakukan tasawuf itu beda-beda. Nggih, terus nggih. Atus pundi caranipun anggenipun memerangi amal ma'ruf nahi munkar dalam diri kita sendiri. Kita cukup dengan takwa dan betul-betul. Napa? Cukup dengan apa? Caranipun memerangi amal ma'ruf nahi munkar dalam diri sendiri. Nggih, kok niku cukup kali napa akfa? Amal ma'ruf nahi munkar. Nggih. Jadi ya setelahnya tahu itu kemungkaran dipeksa. Nah, dipeksa. Kalau mungkar ini urusan hati, misalnya hasud,
lakonono sewalike. Ya kan ngoten to. Apa sampean kirimi sesuatu ngekekno barang nang wong sing panjenengan pegeli niku aku kasuti niku gantiin sewalike apa nasihah. Nah niku nek panjenengan sombong karo anu wis ngrasa asor nang dhek khidmah nang dhek sampai panjenengan ngrasa asor iku dipek. Ini ikutan, mboten malih kan. Oh riyadhah niku jenenge riyadhah ruhaniyah teng niku masyaallah. Nah, gini kemang kayak Jalaluddin Arumi kaya ngoten niku lho. Diuji langsung ben krasa nang ngarepe santrine ngono lho. Nggih.